Yama konferensia di prensa pa nos duna update riba e último desaroyonan pa loke ta trata e proseso di Hunto pa Progreso. Manera boso sa, nos a kuminsá ku e proseso aki aña pasá. Nos a bisa ku e lo terminá fin di aña ku a pasa. El a terminá tambe fin di desèmber i mi ta kere ta importante pa informá riba algun updates ku tin ku e proseso aki. Ta asina ku tin persona ku ta pensando ainda ku Hunto pa Progreso ta andando? No, Hunto pa Progreso a terminá. Ke men tur esnan ku tabata ilegal promé ku un sierto periodo, promé di yüli aña pasá na Aruba, por a drenta den e proseso. Nos no a keda kla ainda ku prosesá tur e permisonan. Tin hopi persona ainda ku ta wardando kontesta, pero nan ta den e proseso, ke men esei ta oké. Mi ta kere ta hopi importante pa realisá ku nos a duna un verlenging na fin di aña, òf na kuminsamentu di aña te ku fin di yanüari, pa personanan ku no por a drenta den ningun di e trayektonan di Hunto pa Progreso ku nan por a sali for di pais Aruba y cu nan lo a haya un dispensacion e ora automaticamente. Nos a comprende y nos a haya reclamo cerca algun persona cu nan a sali y cu na o momento cu nan yega inmigracion nan lo a wordo manda bek. Esey nos tin bay atende cune pasobra cu ora bo haya un dispensacion e ora no ta nifica cu bo por wordo saca bek. Esey nos ta bay corigi, pero mi ta kere loke ta importante pa den e ultimo trayecto di Hunto pa Progreso nos a tin Mas o ménos un 1500 persona ku no a bini na remarke òf no a logra di haña un dunador di trabou mes momento. Esei ta nifiká ku e personanan aki ta haña un permiso di un aña. E permiso ku bo ta haña akinan di un aña sin ku bo tin un wèrk dunador di trabou e ta válido pa solamente un aña. Despues di un aña si e persona e permiso aki no wòrdu renobá outomátikamente bo ta bira, bo ta pèrdè bo status, anto esei ta nifiká tambe ku tin konsekuensia pa bo permanensia na pais Aruba. Ke men, nos ta hasi un apelashon na tur esnan ku a drenta den e trayekto aki, ku a registrá. Si den e periodo aki bo ta bai kambia di number di telefon, informá e ora na e na Dimas ku bo a kambia. Pasobra si Dimas no por bini en kontakto ku bo pa yuda bo yega na un dunadó di trabou, e ora ei bo ta pèrdè e oportunidat pa bo pa bo keda ku bo permiso permanente. Lógikamente si bo a drenta e trayekto aki i bo mes ta logra na yega na un doi trabou, un hende pa firma pa bo, anto e persona aki drenta den e proseso huntu ku bo, e ora ei bo no tin mester di depende riba Dimas. E idea ta ku den e grupo di 1500 persona aki nos tin diferente kategoria, nan ta kategorisá den sierto gruponan, ora ku nos haña petishonnan por ehèmpel di dunador di trabou ku ta bisa mi mester di un kòki, nos a tin kaba personanan ku a bisa nos mester di kòki, nos mester di trahadó pa restaurant etcetera etcetera cu ya Dimas a cuminsa ta trece e hendenan aki den contacto cu e dus e dunador di trabounan y ya caba tin personanan cu exitosamente a haya dus un dunador di trabou nobo. Esaki ta un trayecto cu nos ta bay sigui di cerca pasobra intencion ta pa e hendenan cu ta e caba nan logra drenta e mercado laboral. Pa loke ta trata e prome permisonan tin un lista specifico na Dimas di categorianan cu por solicita pa un permiso. Eseinan semper keda valido, hendenan riba un nivo di hbo universitair, por ehempel chef koksnan tin un scarsedad na Aruba. E gruponan ei por sigui solicita pa e eerste aanvraag, pero hopi otro categoria no. Y mi ta kere ta hopi importante pa realisa tambe cu den e, por ehempel e Esnan ku ta traha interno, eseinan tambe por solisitá. Esei semper a keda vigente ku un hende ku mester di un hende pa traha na kas òf pa kuida un hende, bo por solisitá pa permiso. Loke mi ta kere ta importante pa nos informá tambe ta ku tin personanan ku ta bin pais Aruba i nan ta disidí ku nan ta keda i kuminsá buska trabou tur kaminda i na final wak si nan ta logra di haña un firma. Esei no ta posibel mas. Loke ku ta e kas awor aki nan bo por bin. Tur hende ku bin pais Aruba ku ta kumpli ku rekisitonan por drenta sea komo turista, bishitante, den tin posibilidatnan bo ta haña tantu dia na imigrashon bo por haña prolongashon via imigrashon pa bo keda. E periodo ku bo keda si bo no ta hulandes òf merikano ta maksimal 90 dia i despues di 90 dia ei bo ta wòrdu geacht bo ta wòrdu ferwagt di bo bo ta kumpli ku e lei bo ta bandoná e pais i na e momento ku bo bolbe bèk konforme e lei bo ta bolbe. Dus no ta intencion pa bo keda ilegal. Awor si bo a bisa oke m'a bin Aruba, m'a pasa vakansi y por ta tog un hende a ofrece mi un trabou y tin necesidad di trabou, bo por solicita logicamente pero bo no por keda kinan warda te dia vergunning ta sali. Y mi ta recomenda niun hende pa no bira ilegal pasobra ta bira un estorbo pa bo e ora ey yega na bo na bo vergunning.